Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün yine çok yaygın bir şikayetten hasta bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda zaten olan bir şikayet halkımızda her zaman vardı. Fakat bu kola vurulan sıvılardan sonra çok arttı. Nedir bu? Baş dönmesi. Baş dönmesi nedir? Baş dönmesi eşittir vertigo. Şimdi hastalar geliyor bana diyorlar ki, ben soruyorum anamnez alırken, işte hastalığı sorgularken baş dönmesi var mı diye. Baş dönmem yok ama vertigom var. İkisi aynı şey. Baş dönmesi Türkçe, onun karşılığı Fransızca'da vertigodur efendim. Yani öyle sosyetik bir şey diye düşünmeyin. Baş dönmesi nedir? Tabii gayet basit olarak çevremizin dönmesidir. Yani çevremizin oturduğumuz yerde veya yattığımız yerde veya ayakta durduğumuz yerde çevremizin dönmesidir. Ani de olabilir, yavaş yavaş da olabilir. Birçok sebebi vardır, 1000 tane sebebi vardır. Burada şunu da vurgulamak istiyorum. Bir baş dönmesi için hastaneye gittiğimiz zaman, hastaneye gidildiği zaman hemen beyin MR'ına girmeye gerek yok. Baş dönmesinin birçok sebebi var. Bir kere baş dönmesi bulantıyla beraber olabilir, kusmayla beraber olabilir, göz kararmasıyla da olabilir, dengesizlik de olabilir. Bunlar hepsi bir arada da bulunabilir, tek başına da olabilir. Bunlar genel hakikaten semptomlardır ve birçok nedeni vardır. Kulaklarımızda biliyorsunuz denge merkezi var. Kulak içinde denge merkezimiz var. Bir de beyinde var tabii. Kulak hastalıklarında veya kulak içi bozukluklarında beyinde görülen hastalıklardan dolayı olan baş dönmelerinden ben bahsetmek istemiyorum. Onlar tabii ki olabilir. Fakat ben sonra sık sık gözüken, daha çok gün boyu gözüken, bizi rahatsız eden, iş çalışmasında, iş yaparken bize olan baş dönmelerinden bahsetmek istiyorum. Korkmayalım diye konuşuyorum. Korkmayalım diye konuşuyorum. Şimdi bir kere denge çok önemli. Dengeyi sağlamak için en önemli 3 organımız var. Biri gözler, biri beden, biri de ayaklarımızdaki algılar, tabanlardaki algılar. Gözlerimizden, bedenimizden ve tabanımızdan uyarılar beyne gider. Beyindeki denge merkezinde bu işlenir ve sonra gerek gözlere gerek adelelere ve kaslara oradan uyarı gelir. Denge bu şekilde sağlanır. Normal olarak. Fakat son zamanda kola vurulan sıvılardan sonra biliyorsunuz bazı sinir eksiklikleri ortaya çıktı. Veya korona geçirenlerde de bunu gördük. Ne gördük? İşte tat alma duyusu kayboldu. İşte koku alma duyusu kayboldu. Aynı şekilde beyinde de bazı bozukluklar meydana. Bu zaten beyinde sinirsel bozuklukların, sinirsel eksikliği, sinir sistemindeki bozukluğun belirtisidir. Bu virüsler bunu yapıyor maalesef. Geçer mi? Geçer. Vakit alır. Nasıl ilerlememesini önleyeceğiz? Onu daha sonra da açıklayacağım. Çünkü ne dedik biz? Gözlerden, bedenden ve tabanlardan, sinir uçlarından alınan uyarılar sinirlerle beynimizdeki merkeze gidiyor dedik. İşte bu sinirlerin sağlam olması lazım. Yani sinirler bir elektrik teli gibidir. Bu sinirlerimizin insulator dediğimiz kaplayan koruyucuları kolesterolden yapılır. Ve en çok duyu bozukluğu olan, ağız tadı bozulan, tat alamayanlar, efendime söyleyeyim, burundan koku alamayanların en büyük çoğunluğu kolesterol ilacı kullananlarda gözüküyor. Beden dengesinden bahsettik ve de gözden bahsettik. Karanlıkta bilirsiniz, karanlıkta veya gözümüzü kapadığımız zaman denge sorunumuz olabilir. Bedende de beden dengesini sağlayan nedir? İşte ip cambazlarını düşünün, kollarını açarlar o dengeyi sağlamak için. Ayaklar da aynı şekilde, tabanlarda yere çok iyi gelmesi lazım. Peki denge bozuklukları en çok kimlerde gözüküyor? Yaşlılarda gözükebiliyor, bizlerde gözükebiliyor. Uzun süre yatakta kalanlarda gözüküyor. Efendim ameliyat olup sonra kalkmayanlar diyoruz ya, hareketsizlikli olanlarda gözüküyor. Tabii ki su kaybına bağlı, susuzluk
da gözüküyor. Dehidratasyon dediğimiz olaylarda mineral eksikliğinde gözüküyor ve tabii ki ateşli infeksiyonlardan sonra gözüküyor. O bir de gençlerde kansızlıkta gözükebiliyor. Bir de alerjilerde de hakikaten bunlar sıklıkla görülebiliyor. O halde ne yapacağız? Hakikaten burada beslenme çok önemli. Hakikaten yine beslenmeye geliyoruz bakın. Yine şekerden uzak duracağıza geliyoruz bakın. Ve de yine kolesterolümüzün normal olması, yüksek olmasından geliyor efendim. Yani kolesterolden korkmayacağız. Bunu defalarca söyleyeceğim. Her seferinde söyleyeceğim. Dilim yoktur. Çünkü sinir sistemi ve sinirin ucundaki sinapslar dediğimiz o uyarılar kolesterolden meydana gelir. Bunlar düşük olduğu zaman hakikaten kolesterol düştüğü zaman sinirlerde bozukluk, sinir iletisinde bozukluk meydana geliyor ve bu dengesizlik oluyor. O halde özellikle yaşlılar evde aniden yataktan kalkmayacaklar. Hastalar oturup biraz dinlendikten sonra dikilip öyle kalkacaklar. Ani dönüşler yapmayacaklar. Ani baş dönüşleri yapılmayacak. Hareket çok önemli, fizik aktivite çok önemli. Yaşlılarda bilhassa bunların mutlaka yapılmasını öneriyoruz. Susuz kalınmayacak ve de mineralsiz kalınmayacak. Tüm mineral vücuda girecek. Tüm mineral nedir? Tabii ki kristal kaya tuzudur efendim. Bunlardan uzak kalmayacağız. Tabii ki yağlar da çok önemli. Çünkü yağlar bütün beynimizi de besliyor, sinir sistemini de besliyor efendim. Tabii daha önce de hep söyledik. Bunu da tekrarlıyorum. Tereyağı çok önemli. Doğal zeytinyağı çok önemli. Ve de yoğurt, ev yoğurdu, ev sirkesi çok önemli. Dengeye dikkat edeceğiz. Yaşlılarda evde duvarlara raylar yapılabilir. Mutlaka ayakta durulduğu zaman bunlara tutulacak. Mesela benim belim kırıldı, bel ameliyatı geçirdim ve bana denildi ki dişinizi fırçalarken dahi göbeğinizi dayayın, bir yere dayanın dedi. Onun için buna dikkat edeceğiz. Gece ışıklanma çok önemli. Karanlıklarda da yürümemek çok önemli. Denge bakımından. Çünkü düşme dengesizlikten oluyor. Düşme herkesin söylediği gibi osteoporozdan olmuyor. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Baş dönmesinin en önemli sebeplerinden biri de kullanılan ilaçlar tabii ki. Hangi ilaçları kullanıyorsak çok dikkatli olacağız. Bütün ilaçlar bunu yapıyor. Başta antibiyotikler, antidepresanlar ve tansiyon düşüren ilaçlar ve de vücuttan su atanlar. Yani diüretikler, antidepresanlar bu baş dönmesini çok yapıyor. Bir de baş dönmesinin en önemli sebeplerinden biri de düşük tansiyondur efendim. Yani 12-8 normal denilen tansiyon biliyorsunuz Rockefeller tıbbının bir uydurmasıdır. Çünkü herkesin ihtiyacı olan tansiyon değişiktir. Herkesin ihtiyacı olan tansiyon hakikaten farklıdır. Şimdi benim saç rengim değişik, benim göz rengim değişik, benim burnumun şekli değişik. Bütün bunlar varken, her insan değişikliğinden, herkesin hücresi değişik iken bunlara 12-8 demek çok tehlikeli. Bilhassa ileri yaşlarda, bilhassa uzun boylularda tansiyon yaşa göre ayarlanması lazım. 40 yaşında 14 normaldir, 50 yaşında 15 normaldir. Ya işte ona göre sayın efendim, susuz kalmayın, tuzsuz kalmayın, tansiyon ilaçlarımı bıraktım diye de korkmayın efendim.